Salam sejahtera saya ucapkan kepada Ustadz. Saya Jeffrey James dari kumpulan 6 akan membentangkan hasil kajian saya yang bertajuk Konsep Syaitan Mengikut Agama Majusi. Syaitan yang telah saya pilih untuk dikaji ialah nafsu. Sebagai pengenalan, nafsu ialah setan yang memakan mayat manusia. Nafsu ialah salah satu daripada draj. Draj ialah setan yang menyebarkan kebohongan dan berkhidmat untuk ahriman. Draj ialah setan yang mencemari tubuh manusia, tanah, api, dan air. Draj merupakan sekumpulan setan wanita yang pada asalnya hanya setan tunggal, namun semakin berkembang. Seterusnya masuk isi yang pertama, yaitu konsep nafsu. Nafsu ialah salah satu daripada draj. Ahli draj ini dipanggil nafsu karena setan ini mengotori tubuh seorang manusia. Perbuatan nafsu ini menyebabkan individu tersebut kehilangan kesucian tubuhnya. Hal ini karena penganut agama Majusi sangat mementingkan kesucian tubuh, karena kesucian tubuh, minda, dan jiwa adalah asas untuk membentuk seorang yang soleh. Seperti yang dinyatakan dalam artikel The Body and the Boundaries of Zoroastrianism yang ditulis oleh Profesor Alan William, Zoroastrian sangat mementingkan dan mengekalkan kesucian mereka. Kesucian ini merangkumi kebersihan tubuh, pemikiran, dan rohani mereka. Kesucian juga menggambarkan identiti Zoroastrianism. Seterusnya masuk kepada isi kedua, yaitu sifat nafsu. Nafsu ialah setan yang paling jahat, setan yang mencemari kesucian tubuh manusia, tanah, dan air. Nafsu akan menyerang mayat dan orang yang mengendalikan mayat tersebut. Apabila mayat tersebut telah tercemar, upacara pengebumian tidak boleh dijalankan karena ia dikatakan akan mencemarkan tanah dan air. Daripada salah satu sumber kajian yang saya kaji, nafsu juga dikatakan sebagai setan pengurai mayat, perebutan, dan pencemaran, yaitu nafsu mempunyai kemampuan untuk mengurai dan mencemarkan mayat. Seterusnya masuk kepada isi ketiga, yaitu ciri-ciri nafsu. Daripada 5 sumber yang telah saya kaji untuk mencari ciri-ciri nafsu, nafsu dikatakan menyerupai lalat yang mempunyai lutut yang bengkok dan sangat yang besar, serta menyerupai raksasa dan merupakan setan wanita. Dan nafsu juga dikatakan bergerak tanpa henti. Berikut merupakan gambaran nafsu yang telah saya perolehi daripada sumber internet. Dalam gambar tersebut memperlihatkan nafsu mempunyai lutut yang bengkok, sangat yang besar, dan menyerupai raksasa. Seterusnya masuk kepada isi keempat, yaitu asal-usul kepercayaan setan. Sebagian daripada Indo-Iran menganggap Deva adalah Tuhan mereka.
Deva bermaksud sinar. Perkataan ini dipindahkan melalui gelombang penghijraan ke Iran. Ia digunakan dengan arti kata setan. Ia telah berkembang daripada alam kebaikan dan sinar kepada kejahatan dan kegelapan. Devas yang dibawa oleh orang-orang Iran menjadi roh-roh paling jahat dalam kalangan rakyat Iran. Seterusnya masuk isi yang kelima, yaitu kesan Nasu terhadap Zoroastrian. Nasu telah menyebabkan Zoroastrian terpaksa membuat upacara ritual sebelum menjalankan upacara pengebumian untuk mengelakkan pencemaran tanah dan air berlaku. Akibat Nasu telah mencemarkan mayat manusia tersebut. Selain itu, manusia yang telah dikotori oleh Nasu harus diasingkan dengan orang lain dan harus menjalankan ritual penyucian. Upacara pengebumian juga terpaksa mengambil masa yang lama karena terdapat beberapa ritual yang perlu dijalankan, yaitu mayat perlu disimpan ke dalam Towers of Silence sehingga berbaki tulang. Setelah itu, upacara pengebumian akan dijalankan selama 3 hari dan dikatakan pada pagi hari keempat, roh mayat akan meninggalkan bumi. Upacara penyimpanan mayat dalam Tower of Silence bertujuan untuk mengelakkan pencemaran tanah dan juga air. Mayat yang dikatakan telah dicemari oleh Nasu tidak boleh dikubur tanpa menjalankan ritual tersebut dan tidak boleh dibakar karena akan mencemarkan tanah dan juga api yang dianggap suci oleh orang-orang Zoroastrian. Berikut merupakan gambar Towers of Silence yang saya perolehi daripada sumber internet. Towers of Silence ini berbentuk bulat dan mempunyai lubang di tengah-tengahnya. Mayat akan diletakkan di atas Towers of Silence sehingga berbaki tulang. Seterusnya isi yang keenam, yaitu cara menghalau Nasu. Nasu boleh dihalau dengan cara membacakan mantra suci atau melalui pandangan seekor anjing yang berwarna kuning dan mempunyai bulatan hitam di atas mata anjing tersebut, atau anjing yang berwarna putih bertelinga hitam. Sumber kajian lain juga menyatakan bahwa Nasu boleh disingkirkan dengan menjalankan ritual selama 9 hari. Terdapat juga sumber lain yang menyatakan bahwa Nasu dapat dihapuskan melalui mandian dan mantra yang dibacakan oleh Ahura Mazda dapat melemahkan Nasu. Seterusnya isi yang ketujuh, yaitu fungsi Nasu. Fungsi utama Nasu adalah untuk menyebarkan kekotoran dan mencemarkan kesucian manusia.
Sejurus selepas kematian manusia, nasu akan datang untuk memakan mayat tersebut. Menurut buku An Introduction to Zoroastrianism, nasu adalah setan wanita yang mencemarkan tubuh manusia dengan cara meninggalkan kotoran hasil daripada memakan mayat manusia dalam bentuk liur, lendir, dan haid wanita. Setelah nasu memakan atau menghisap mayat manusia, ia akan menghinggap tubuh orang-orang yang masih hidup, dan orang-orang tersebut dikatakan telah dicemari oleh kekotoran mayat. Seterusnya isi yang terakhir yaitu matlamat setan. Setan mempunyai matlamat untuk menyebarkan kekotoran dan kejahatan di bumi. Setan ingin menyiksa dan menyerang kebaikan. Kesucian tubuh, minda, dan jiwa adalah aspek yang penting dalam kaum Zoroastrian untuk membentuk orang-orang yang soleh. Oleh itu, Dewa ingin mencemarkan semua aspek tersebut melalui nasu. Matlamat nasu adalah untuk mencemarkan tubuh manusia dengan menghasilkan bahan pencemar dalam bentuk air liur dan lendir. Apabila nasu hinggap pada tubuh manusia, ia akan meninggalkan bahan pencemar tersebut dan manusia tersebut telah tercemar dengan kekotoran. Sekian saja pembentangan daripada saya. Terima kasih.